hrin hlan ne ti ko si aw ngakchia a si caan chung vialte kha Jesuh cu AD 6 le 4 karlak ah a chuak ti si. Fawinak in pakhat ah hin chuahter ko selaw rianṭuan ai thawk hi 27 kum 20 le kum 7 a si hlan a si lio in a si lo si le kum 30 a si lio si. A karlak caan chung vialte kha Pathian rianṭuan ai thawk lo. A nu le pa sinah um. A nu le pa nawl a ngai. A pa le a nu rian a bawmh hna. Kum 12 ti lio zongah khan Jerusalem khua kha an kalpi kho Baibal ca nih chih chim kha. Mah kha a nu le pa tang te ah a va kai. Khua le an tlung nu le pa nih khan an kal ta. Anih nih Jerusalem biakinn ah he chi tiah tlangbawi upa pawl he Pathian bia an rak i ruah lo lio kho. Khika va phanh tikah cun an fapa te an hmu ti lo. Ci tu kan kal tak ko cang lo maw tiah an va kal ṭhan tikah cuka cun tlangbawi upa pawl cu bia an rak al lio. An va hmu. Ya na nu le pa lungretheih na kan chiah an fa an ti tikah ka pa inn ah cun kum awk a si lo maw ti kha hei ti hna le cuti cun rian a ṭuan ning cang ka si. Cucaah cun cahlun chan Moses nawlbia in khamnak tlannak hmuh khawhnak ding lam kha a van ra i Calvary vailam cungah dong. Asinain Jesuh Khrih kha Calvary vailam a phan hlan te ah khan a chuak ve cang i rian a ṭuan ve cang caah khan Jesuh chan le cathar chan kha mah ti te hin ka kut dong te hi hei zoh law cang khat tein ai thuah. Cucaah cun mirum pa, mirum tlangval pa sinah a chimmi bia mitling si na duh ahcun rak ka zul a timi le na neihmi thil vialte va zuar law misifak va bawm hna law vancung khua ah chaw na ngei lai a timi kha hika cahlun le chan ca a si i a thih rih lo caah khan cathar nih cahlun a sah ṭhu rih lo caah khan ra law rak ka zul a timi kha vailam cung i thisen raithawinak Jesuh nih a pekchan hlan te hika chan chung te kha a si i chan thar ngaingai ai thawk rih lo. Chan hlun le chan thar, New Testament le Old Testament ai thuah karlak caan te a si i mah caan lio te ah khan khamnak hmuh khawhnak lam pahnih um. Pakhat cu cahlun thisen raithawinak caan le nawlbia pahra in khamnak hmuh khawhnak caan ti ka si. Cathar ai thuahmi chan ahcun thisen raithawinak a pechan rih lo caah le vancung va kai i Thiang Thlarau a rat rih lo caah khan ti le thlarau hrin ṭhannak caan a phan rih hlan te ah khan cahlun thisen raithawinak zul lo zong ah khan Jesuh kha bawi le khamtu ah van i pawm le van i tlai ahcun khamnak hmuh khawh a si i cu khamnak lam hi cu Jesuh a nun lio vawlei cung taksa a rak tlonlen lio caan te hi a si caah mah hihi minung tampi le zumtu tampi nih cun Lairam evangelist tampi nih an thleidang thiam lomi le an thleidan zongah an duh lomi le an chim duh lomi cu a si i Bia Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng in a an nun ah Bawipa Thlarau nih rian a ṭuan tikah mitthli a hnam duk he a ummi pa kha Jesuh min tipil in a herh lem lonak lei kha cawnpiak in thil ṭha tuahnak lei kam ah a steering mer i zumtu tampi an kalpi hna. Mah kha atu nih kan chan ahcun a ṭha thlu lo dawh aw. Cathar Pentecost ni in thawk in hmailei karhlang ding a si cang. Mah pawl kha zapi zaran nih mah tiang kha chimphuan a va um lo tikah cun a thei a ngaitu zumtu tampi nih mah cucu kan thleidang thiam ve ti lo caah ah Jesuh kan zumh poah ahcun thil ṭha kan tuah vancung ka kan kai ve ko lai si tiah an ruat cu aw. Mah cu an i palhnak ngaingai si cu. Jesuh ra lai kan i thei te ko lai cu. Cun Khrih zumtu tampi nih an chim an phuanmi ah Lairam ah a rak paw ngaingaimi atu ni anong kan zar dong ni te nan sin ah chim rih duhmi cu khamhfiannak timi si. Khamhfiannak an chim i ai lo cio rua hlah maw ai lo cio rua lo hlah maw tiah ka ruahmi pakhat cu hika zong tlawmpal te ka chim pah ko cang tlawmpal te ka kal lai ni si cang ka chim ṭhan lai. Jesuh Khrih nih vailam cungah thisen raithawinak in nangmah le keimah sual a kan khamnak le a kan tlanhnak le ngaithiam kan sinak kong vialte kha Pathian bia chimthiamtu pa le Jesuh Khrih nih thisen kong chimthiam hna nih An chim an phuan tikah zapi nih misual kan si kan i theih kan i hngalh i cu misual mipa kan si kan i theih kan i hngalh cu Thiang Thlarau nih cu an chimmi Jesuh thisen thawngṭha bia kha a hman caah kan lungthin ah pemnak a kan pe i Jesuh nih thisen in a kan tlanhnak kan lungthin Thiang Thlarau nih a pemter caah mitthli he hnap tuk he zapi sinah a chuak lang ngam lomi nu mi pa zong nih kan i ka hin mitthli he hnap duh he pulpit hmai in an ṭul an buai an lam i thla an cam i an ṭah i an ai an hram i an kio. Khamh fiannak timi cu mah cu a si. Baibal in pakhat te ka van chim rih lai. Luka ngan pakhat chungah khan zoh u law nan hmuh dingmi cu mi tampi rimhmui khangh caan a si caah lengah an um i Zekhariah tu cu biakṭheng chungah a va lut i raithawinak a van pek, a va pek. Sau nawn a va rau caah khan mi tampi, mi tampi cu an khuaruah a har. A hung chuah tikah cun Zekhariah cu a holh kho ti lo i a chim hnga dingmi kha biakṭheng chungah khan biakinn chungah Pathian vancungmi he an i tawn caah le Pathian bia a zum lo caah ka biachimmi a tlin hlan lo na holh kho ti lai lo ti holh khawh ti loin a lenglei a chuah i a kut in a va zoh hna i mi zapi sinah bia a va chim. Cahlun chung i thisen raithawinak a um tudan te kha cu nih cun a langhtermi pakhat kan chim hna chim kan duhmi hna cu zei a si ti si ahcun mah hi biakinn ah khan nan thinlung mithlam in hei soi ko u projector in tabernacle zong kha kan kah ve lo lem lo caah khan hihi cahlun biakinn ca cun hei ruat u law hika lei in hika lei hmun thiang bik ah khan hei ruat u law hika in hika lei hi hmun thiang ah khan hei ruat u law khika va chuahlannak le va luhnak hrawnghrang khi biakṭheng i khanghthawinak sualnak thisen raithawinak an tuahnak va si sehlaw hika biakinn lu lai te i cabuai hrawnghrang ah khin ti an chiah i kut ṭawlnak nai hum a si. Mah ka cun an kut le an ke hna kha an i ṭawl tawn. Tlangbawi pa nih cun raithawinak a tuah tikah cun sathisen a thahmi raithawinak kha khika van luhnak kutka a chunglei kapte ah khin mah ka cun biakṭheng mai cang khun a um i mah ka cun sathisen zong kha a theh i saṭil zong kha mah ka cun mei in a khangh. Sathisen a tongmi a si caah khan a hung lu i van lunak kutka pawngte ah hin tlangbawi pa cu thisen a tong ah a kutke vialte cu ai ṭawl. A van lu i hika lei te ah hin mei vannak pasarih um i mah cu mei cu a van hika inn hi biakṭheng cu a si thlalang a um lo. Hika mei te cu a van i inn chung hi a lang dih. Hika lei te ah hin changreu hlum hnih a um i cu changreu hlum hnih a hlum hlum 12 um i mah changreu te cu tlangbawi pa nih ei ei khawh ah ka hin rimhmui khangnak biakṭheng te ka si i khengma tia te hin a hung cawi rimhmui te cu mah ka hin mei in a khangh Pathian sinah rimthaw pekchannak ti si mah ka van di tikah hika lei ah hin hmun thiang bik timi si kuang kha um i mah ka cun thisen kuang a ki te ah khan hika te thisen kha a hei thei remnak a ser. Zakaria kha hi tiang a ser ser lo cu va um rih selaw thil um tining mah ka chunglei a lu chung vialte kha mipi cu leng an um. Zeidah an tuah? Anmah nih zeidah an tuah? Ti si ahcun tlangbawipa a chuah ṭhan lai kha an hngah. Zei ruangah dah an hngah? Tlangbawipa nih zeidah a tuah? Zapi sual ngaithiamnak ding caah hmunthiang chungah khan ngaithiamnak va ser ding ah khan thisen a van luhpi i ngaithiamnak a van pekchanh. Mah a pekchanhmi ngaithiamnak kha mipi caah a si caah khan mipi nih a kan ngaithiam ngaithiam lo timi cu kan tlangbawipa hmunthiang chungah a luhmi cu hung chuak ta selaw zei bia dah ka rak kan phorh hnga? Nan sualnak he thisen raithawinak kan pekchanhmi kha nan Pathian nih kan dihlak tein a kan ngaihthiam ee ti thawngṭha hngak ah khan khika leng nih te khan. Cucaah cun Luke thawngṭha ngan pakhat chung i a ummi kha a leng rian hngakmi kha mah phun cu si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu kan tlangbawi kan tuufa si i Hebru cakuat chungah Bawipa Jesuh Khrih cu minung sermi biakinn ah si loin hmun thiang bik Pathian vancung ah khin thisen cu a kaipi e ti cu. Cucaah cun khika khi raithawinak an thahmi thisen an thehmi kha Bawipa Jesuh thisen si i amah a thisen lila kha tlangbawipa kan tlangbawi ngan bik Jesuh nih cun aa put i hmunthiang ahcun aa ratpi tikah rian a van ṭuan tikah vawlei mipi hna le Israel mipi hna nih a lengle an hngah ko. Cucaah Jesuh thisen kha Pathian nih cohlan a si si lo timi kha vawlei mi nih khan kan hngahmi cu si cu. Mah cu kaw Jesuh Khrih a thisen kong kha cohlan a si cang ti kha tlangbawipa raithawinak a van pechantu pa nih mipi sinah tadin a va puh ṭhan cu nan sual ngaithiamnak ding caah thisen raithawinak nan tuahmi kaa putmi kha Pathian nih an cohlan piak hna ngaithiam nan si ti tadin bia kha dawkaw mipi a va thanh ṭhan hna cu. Cucaah cun kan Bawipa Jesuh Khrih cu vailam cungah khan a thi i amah lila tuufa, amah lila tlangbawi, a thisen cu ai kalpi vancung ah a va kaipi i Pentecost ni Thiang Thlarau a rat kha thisen raithawinak na tuahmi vialte vawlei cung misual vialte hna an sual ngaithiamnak ding caah ka thisen in tuufa thisen Calvary vailam thisen raithawinak kha Pathian nih cohlan a si cang ti kha Pentecost thlarau a ṭum ah khan kaw tlangbawipa a van thuami he ai tongmi thil umtuning a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thangṭhat si ko seh. Amen. Cucaah cun kan chim kan phuan i thisen thawng i kan mitthli tla le kan hnap duk he kan kan hlim kan lam le tehte kan khan lengmi a ṭha tuk ko nain Pentecost ni Thiang Thlarau conak kha a ngaingai ti ko lo ahcun letṭui in pumpak in zumtu hmasa hna kan khamh fiannak a si. Bawipa Jesuh min thangṭhat si ko seh. Amen. Baibal ca chung i khamh fiannak hi na khamh fiannak a si awk si cu. Mah ti i mitthli an hnam duk he an ṭap le an ai an kio an hrammi kha a ṭha lo ti lo ṭha ko eh. Baibal chung i khamh fiannak chim duhmi a si. Mah hnu ah khan cun an tuah hnga dingmi, an ṭuan hnga dingmi vialte tlangbawipa nih vawleicung an nunnak hnga dingmi vialte a chimh hna caah zeitin kan kan nun cang ning si lai ti kha an thlarau nun kha hmailei ah an kar hlan a si ti kha chim ka duh. Cucaah cun Baibal ca chung i khamhfiannak cahlun chung i hmanthlak i mi kha cathar ahcun Pentecost Thiang Thlarau an co i Pentecost Thiang Thlarau nih an nun ah rian a rak ṭuanmi kha cathar zumtu hmasa hna an khamhfiannak ṭhemene kal in a van langhtermi Ṭhemene kal in an rak tuah tawnmi kha vawleicung Pentecost ni ah khan a tak in Thiang Thlarau nih a langhtermi a si timi kha hi atu ni ah hin tlawmpal te van chim ta ka van duhmi a si. Cun ka seh ka sia herh biami pakhat ka van chim rih lai. Sung ṭha pa he a chim duhmi le ka chim duhmi kha a van i lo ngai le tlawmpal te ai dan deuhnak um zong ah khan ai lo ṭhiamṭhiam hi si ko kha nanmah nih theihthiam rak i zuam hram law ti kha nawl ta sa ka van duh. Matthai thawngṭha ngan 25 me 21 ah a bawipa nih cun sa ṭha zumh awk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte le thalnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra lut law ka lunglawmhnak hi i hrawm ve, tiah a ti. Cun tangka thong nih a pemi kha a ra lut i, Bawipa, tangka thong nih na ka pek, atu cu thong hnih, zohhmanh, a dang thong hnih zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha, sal zumh awk tlak tangka tlawmte le thalnak ah zumh awk tlak na si, cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Ra law, ka lunglawmhnak hi i ve, tiah a ti. Cun tangka 1000 a hmumi pa kha a ra lut i, Bawipa, nang cu mikher kha na si kha ka hngalh. Na cin lonak hmun ah khan theitlai na lawh tawn i na tu lonak hmun ah khan tirawl na ṭuan tawn. Cucaah kan ṭih i na tangka cu vawlei chungah ka thuh. Zohhmanh, na tangka kha a ning tein hi ko tiah a ti. A bawipa nih cun mizaangthu sa ṭhalo ka phun lonak hmun ah theitlai ka lawh tawn le ka tu lonak hmun ah tirawl ka ṭuan tawn cu na hngalh a si lo mei? Cu ti na hngalh ṭung ahcun ka tangka cu bank ah pei na rak chiah awk a si cu. Ka rak kir tikah hin ka tangka ka tangka he a karh he ka hmu hnga lo maw? Cucaah tangka cu a sin khan la u law tangka thong hra a ngeimi pa kha pe u, zeicahtiah a ngeimi cu chap chin an si lai i a hleivuang an ngei tiangin an ngei lai. Sihmanhsehlaw zeihmanh a ngei lomi kha cu a ngeimi ṭihchunte hmanh kha chuh a si lai. Cun hi sal santlai lo pa hi a leng khumui lakah va lawn u, hi, hi, khika ah va ṭap sehlaw a cang va rial len seh tiah a ti. Atu ni mah bia hi ka kal lai ni ah hin chim lo kan kho hna lo. Kei cu thinhung ka hmang ngai cu. Nan cungah kai lo. Pentecost Khrihfabu mi tlawmte hika nan si zongah Denmark nan si zongah nan zumhmi nan ṭanh i Khrihfabu te nan dirpi ruangah hin nan cungah kai lawm. A zei chel ahcun Pentecost Khrihfabu rak si ko ṭung i nan khua nan ram um ve ko ṭung i nan sinah um lomi le a dirpi ngam lomi hna cungah hin ka thinhung. Tipil ing rih lomi le Thiang Thlarau co rih lomi le kan zumhmi le kan ṭanhmi a cohlang rih lomi hna sinah ka thinhung lo. Cucaah cun hika bia kan zoh tikah ramdang a kalmi le ramleng a kalmi Pentecost Khrihfabu he tawnter ka duh a bia hi. Pa sung ṭha pa tete khan in chim an khan tawnter ka duh. Minung tampi cu ramleng kan kal tikah hmundang ka dang ah an va um i khua kha an va sa hna i a um awk ṭha lo ah cutin khatin ba ngia tiah he chite sawhphalnak le sonhtarnak bia tampi kan chim hna i kanmah te kan um thiam lo, kanmah te kan si kho lo. Laimi he hi um ṭi lo cu cawnpiaktu zong kan um lo, evangelist zong an um lo le hika kan pastor pa hi thlarau tumi a piangthar tumi si le ti an hna an i ngamh hna. Bia tam lio ka chim tikah khan zeitin an ti? Kan lungthin chung te ah cun an nung ve ko dakaw. Thlarau meici te cu an nung ve ko dakaw. Jesuh min hi kan philh ve lo dakaw. Sonhtarnak bia ka ruah. Bawipa Jesuh Khrih nih thawngṭha kan cohlan tik hin atu i galfanu aa le nih hla sami kha Lawmhnak hmun ah sawm kan si, harnak hmun ah thlah kan si, a rian ṭuan ding ah khangh kan si ti kha Reverend Duh Mang hla phuahmi kha a rian ṭuan ding ah khangh kan si. A si kun ahcun nangmah la la sak zong a thiam lomi, upa le zong a ṭuan lomi, Baibal tingtang zong a kai lomi zeitin a rian cu na ṭuan lai? A si ngai hnga maw mah cu? Si ee. Baibal ca chungah me atu kan relmi chungah khan pei anmah le an thil ti khawh ning cio in talent a pek hna ti cu. A khami vialte hna Jesuh thisen in khami vialte hna hi mah le talent cio Bawipa nih cu khamnak rian kha aupi ve ding le ṭuan ve ding le i tertum ve ding ah rian pek in kham kan si. A rian ṭuan ding ah kham kan si ti kha ka puatu nih kanmah ca lawng ah hin a za ti ding si lo cu. Ka phil lo ee, ka lung chung te nung ko ee ti ding si lo cu. Kha a dang i mi khep kha na si a si lo ee tiah chimnak cu um rih ko seh. Cuti na hngal ko si ahcun ka ka tangka cu bank ah pei na chia lai i a zin he a ṭu he a mia he ka hmuh hnga awk a si cu tiah Bawipa nih a ti. Cu caan mah pa cu va lo u lengah khin mui le kan va lo ah cang rian len seh. An mi vialte lo lak piak u. Thawhra a kar te mi pa sinah va pe u tiah a ti tikah hin hi bia hi visa tuah Rangoon ka ra lio ah kai pum lio ah ka lungthin chungah hin Baibal an van rel an van rel a cang ka dum tiah hung chuak mi si. Atu ni kan ram ah Thiang Thlarau baptisma nak kan co i Jesuh Khrih min tipil nak kan co fawn i mah cu ramleng kan chuak i kan ram cozah ṭhalo ramleng ah kan va kal i kan va ṭhu kan va lian hna i Europe ram hna nan phan i America, Canada, Australia, New Zealand kan phan hna i zumtu tampi Kawlram ah Khrihfa upa hna, pastor hna, mino upa hna a ṭuan ciami vialte hna kanmah tein kan si kho lo an ti le kanmah tein kan si kho lo ee kan ti le zatlang bu ah zei kan va chim khawh mi le kan va rel khawh mi le kan va tuah khawh mi lo zei zatlang bu ah kan tlawng hna i kan va ṭhu kan va dir hna. Lai le rak ṭuan tikah kan Khrihfabu sin zongah kan i pum i kan i hmu kan i tong lai kan i nuam i kan i chuak kan i mel kan i nuam i an nu le an pa ṭhenkhat zong nih an umnak ram ah Khrihfabu an um lo le an mawh lo ee zaangfah te an si ko ee ti le ti zong an ti le a va ṭha ngai ve fawn ko nain kan i ton tikah bia kan i ruah tikah kan zumhmi cu a thi lo dakaw hika te a nung ko dakaw tiah an ti le zei he dah ai lawh Vawlei chungah pe na ka pekmi thong kha te cu ka thu ko le ka chia ko cu hi hi ning ding ko hi a timi hna si cu. An cohlanmi Pentecost thawngṭha mi tak an cohlanmi kha dakaw hika chung lo ah an thu ko cu an chia ko cu. Bawipa nih chia ko ding a duh lo kar ter ding a duh. Chia ko ding a duh lo kar ter ding a duh. Amen. Van na kai lai kha zeitin bia a zultu na kha bia a cah hna kha. Ram kip ah va kal law miphun vialte kha a ka zumtu ah va ser hna u ti loin a ka zultu ah va ser hna u ti cu. Zumtu ah si loin zumtu nakin kar a hlang deuhmi cu zultu an si. Zumtu cu chung in zumh khawh si cu. Atu ni vawlei cung ah hin Jesuh zumtu an tampi si zultu khawh an tlawm. Jesuh nih hin zumtu tiang kha kan duhpi lo. Kannih cu zultu sining ah kan um. Zultu hna lamkaltu hna cawnpiaknak chungah khan a piangthar i zungzal nun a hmumi khamnak comi an si caah hika khika i kan co ciami le kan tin ciami thawngṭha biatak le Thiang Thlarau rianṭuannak kha i nunpi i tlaih ko i chia ko i zatlang bu le peng bu le tlang bu le hol bu le phun bu ah khan kan ṭawllenpi hna i hika chung te ah kan hei chiah ko. Bawipa hmai kan chuah te lai. Ka fa khoi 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 kan ti te lai. Ka fa khoi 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 kan ti te lai. Thonghra paimi thonga paimi nih si lo zongah thongthum paimi nih si lo thonghra karte mi si lo zongah thonga karte mi nih si lo zongah thong li ta thongthum ta a karte mi si ding ko Bawipa nih vawlei cungah kan thlah cu a rian ṭuan ding in khangh kan si a tlai thiam ding kan si lo lawmnak hmun ah sawm kan si harnak hmun ah thlah kan si mi tampi kan i ruahnak ahcun Bawipa nih hika hin a kan thlah ve ti phun in zatlang bu le peng bu le hol bu le tlang bu le miphun bu ah kan tlawng lai lai kan thu kan dir lai i khika hin a kan thlah tiah kan i ruah Bawipa nih thla nan thla hna lo cu anmah tein thei deuh lai cu keimah hmun ning ahcun thla mi hna cu ka hmu rih hna lo tu tiang hi keimah zong ka thla lem lai lo ka thla lem lo tiah kai ruat ko cu Zatlang bu ah hin le Luhmuzi ah hin Luhmuzi pastor hi kum hnih ka ṭuan bal ve cu. Khi bantuk hin ka cawlcang bal ve cu keimah zong. Zatlang bu ah minung thong hnih a tlawm bik minung thong hnih bu ah khan ka cawlcang le ka lahkhah zong tam ngai tam ngai ko le keimah cingcang te cun ka thiam lam lo nain. Asinain ka dir fate tawngṭha ka chim fate ka thinlung chungah Tlaitlan bantukin ṭawng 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 tiah hnuh lengmang ka si cu. Tlaitlan cu tlaitlan nan ti ve ko lo cu. Uh, zei nan ti dah? Uh, fungvoi a zah caan ah khika khin van zuang te van ei te ka tlong ka tlong tiah kan hnuh mi khi. Oh, tlengter nan ti maw? Tlengter hnuh man kan hnuh ve cu kan. Tle tlong du pa du de tlong. Thawngṭha kan chim, bia kan chim, thawngṭha chim ah kan thiah, thi zong kan tuah. Ngakchia chuak ah zong thla kan cam te, thla kan cam piak hna. Ai thiumi hna zong le kan thah ko hna. Asinain tlengtler hnu nih kan hmuhmi cu ka zumnak a lai ru vancung kainak tiang hi chim a ngah lo mu ka chim kho lo mu. Hi ka tuahmi vialte hi ṭha maw ṭha ve ko nain amaru a simi a ci simi khika ram tiang a phami thawngṭha hi hika in aupi ṭha lo mu ka aupi thiam lo mu ti kha hika te kum hnih chung ah ka hnuh kum hnih chung hnuh ka si ko keimah te kai thei tu zapi nan ka thei lai lo cu Bawipa Thlarau nih ka nun le ka lungthin le ka cawlcang ning le ka tuahmi ka ṭuanmi a ka theihter peng ko kai nuam kho lo ka si bang peng ko. Khi tikah cun ka um thiam ti lo i atu bantukin ka hung um si ko. Cucaah cun minung tampi nih khin i khan zatlang bu le peng bu le holh bu le tlang bu le miphun bu lakah minung tampi lakah thla cu an si ve an va si ve ko rua i zeitindah thawngṭha biatak le lamkaltu hna cawnpiaknak apostolic gospel nei hi an van chuahpi hna ti cu ka thei lo. Bawipa ra te le kan ton te lai. Thongkhat pekmi pa cu a co ve ko cu teh. A bawipa ral han tiang a sinah um ko, a chia na zong ai thei ko. I khun tak te maw chia chan tling tak te maw chia maw kuang chung te maw san ko ai thei ko. A bawipa ra tikah mah te kha a chuahpi lai a pek chan. Hi mah te si ko hi na ka pekmi te ka nei ko an ti lo. A voi na kan lungpam deuh van chim si ahcun Jesuh a rat tikah khan keimah cu Jesuh min timi nih Thiang Thlarau a comi ka si ve ko hih kan ti la kan ti cio te lai. A si kun ahcun kan pekmi na khan na laksawng hi i chia ko ding ah maw kan pek? Nuaipa thonghra kartemi na hmu lo maw? Thonga kartemi na hmu lo maw? Lak piak ulaw thonghra nei bak ti. Amah tu cu leng ah va hlon a cang rian si. Ti can phan te lai. Tha tein ruat hau si. Pathian bia bia kan ceih te lai cu. Kanmah nih na maw lo ka maw lo kan ti bantuk Pathian nih biaceih ni na maw lo ti lai lo cu. Ngai ngai ti ko lo ahcun. Biaceih ni ah maw lo um thiam lo. Upadi ning te ka ko lai. Kan maw lo zong kha a thei ko bu ah holh lo te ma kum ve ko lai cu. Upadi ah maw lo le ti cu fal lai lo cu. Bawipa biaceih ni ah ho nih kan dirpi ti lai. Amah Jesuh lila le kan dirpi ṭhan lo sia cu Satan pa nih cun ah Jesuh an i ti ngam sang ah mah vialte nih min nan ṭan le thi deng in an lung a thei lak in khika ah a bumi cu zatlang bu an um ko lo na bu zong cu an um ve lo te an maw lo Jesuh ai thiam ko hlah a ti len zong ah khan Satan pa nih ti piak mi cu Jesuh na na sena lut lai lo cu biaceih ni a lut ti lai lo. Cucaah cun ka chiah ko hi Bawipa amah ning te si ko a timi hna hi na zummi le ka zummi, na cohlanmi le ka cohlanmi, Pentecost Thiang Thlarau le Pentecost tipil le Bawipa pakhat, Pathian pakhat, Thlarau pakhat kan rak cohlanmi te khi kaw ka thlau lo ee, hika te a um ko ee, kai chia ko ee a timi dirhmun an phan te kho men kun ko ṭihnung ngai ko ruat ding si cu. Cucaah cun atu nih ai chia ko mi hna hi Bawipa nih a pekmi te kha chuh i thonghra a kartermi pa sinah va pek ding cu a si i a chuhmi thongkhat te a pemi pa kha a fawinak in Thiang Thlarau laksawng le thawngṭha laksawng a co lo a co lo ruangah a si lo, a co ko nain a karter lo tu pa si. Cucaah cu nangmah le keimah hi zei evangelist zong an si lo, chim thiam rel thiam zong an si fawn lo. Zeitindah nangmah le keimah cu kan karter lai? Bawipa nih rian kan pek cu karter ding kanmah le thil ti khawh tawk cio tein kanmah le thil ti khawh tawk cio tein a tam deuh a pekmi an um, a lian deuh pekmi hna an um, tlawmte pekmi hna an um. Tlawmte pekmi zong kan pekmi chunte ka karter usih. Hika a foi le ka van chim cu hika a ngun pa hi hika chung i rianṭuan hi bantuk thilri vialte hi sersiam hi a hei thiam le zapi zaren ran cun ka va thei lem hnga lo cu ka va tuahtan lem hnga lo cu. Asinain Bawipa nih mah cu a pekmi pei si cu. Thawngṭha biatak zumtu hna an chan i an aupimi thawngṭha aupi hna ding ca le cu mi fa vialte Bawipa ka lunglawm te an thangṭhat khawh nakhnga ding ca cucu sersiam cu Bawipa nih pekmi pei si cu.